Malkhung kotormao phekjaknai manwi phalwi tongphuruno police bai romjakha khoroknwi sikla. Yaphao chobwi manjakha brown sugar no khobwino rangbo. Patimung cha salo Teliamura Trishabari amchaio. Huijak koktwmani bisingtwi Teliamura thanao khobjak Trishabari amchaio khungsa malkhung kotorno kasuino nai rutugwi tikhlaikha police rok. Malkhungo manjakha 16 packet o bebagwi 0.31 gram brown sugar. Kainwi mobile phone tei khok 25 sai sinira baji rang. Logio mankha malkhungni khoroknwi siklanobo. Yagulo o khoroknwi siklano Teliamura thanao tubui phaikha police. Romjaknai khoroknwi siklani bumung Gene Miya bai Jahid Miya. Police bai romjaknai o khoroknwini nok wngkha Teliamura Chakmaghat Twimado amchaio. Romjaknai khoroknwi Geni Miya bai Jahid Miya rape case o klaijak asami. O khoroknwi sikla jamin manwi yogwi haino hai samung sitra samung tangwi tongo. Obono karwibo o khoroknwi siklano kebengwino Teliamura thanao kwbangma mamla khlaijak tongo hwnwi sakha Teliamura bwkhaste naimwthangni tangphang Sonacharan Jamatia. না, আজকে এই তেলিয়ামুড়া থানার কাছে খবর আসে যে এই রেল স্টেশনে, ত্রিশাবাড়ি রেল স্টেশনে এই ড্রাগস বিক্রি হচ্ছে। যথারীতি থানার অফিসার এই রণব্রত ঘোষ সেখানে গিয়েছিল। তখন একটা গাড়িতে দুইজনকে পাওয়া যায়। যথারীতি ওই গাড়িকে চেক করি। গাড়িতে চেক করার পরে সেখানে মোট 16 কোটা ব্রাউন সুগার পাওয়া যায়। আমরা সেটা মেপে দেখলাম 0.31 গ্রাম এবং তাদের কাছে মোট 25,750 টাকাও পাওয়া যায়, যথারীতি এগুলো সিজ করা হয়। এবং একটা ড্রাগস ওয়েট করার একটা মেশিন, সেটাও তাদের কাছে পাওয়া যায়, এগুলো সিজ হয়। তারপরে যে গাড়িতে তারা বিক্রি করছিল, একটা বোলেনো TR 06 C 0478, এই গাড়িও সিজ হয়। এবং গাড়িতে থাকা গনি মিয়া এবং জাহেদ মিয়া, দুজনের বাড়ি তৈমুর, তারা দুজনে arrest. Police bai romjaknai o khoroknwi siklarokno tabuk swngphereui tongo Teliamura thanani police. Tabuk nainani banta o khoroknwi siklano kebengwi tamo yapri naharjak haphangni naikolnairok. Bureau Report, Kok Khorang.